MS produk terbaru, api yang pertama bergaransi. Kita buka ya busnya. Nah, ini di dalamnya ada semacam kartu garansinya masih kosong, belum diisi. Nah, nanti kita isi dari tanggal pembelian, terus nama toko, nama barang yang nama motor, nama kendaraan bermotor. Ini AKS-nya. Dan ini nomor serinya harus sama dengan ini.